chi gyd. Dod at ein gilydd y bore yma i addoli'r arglwydd. Molwch yr arglwydd. Molwch chwiweision yr arglwydd. Molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fydda enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godiad hael hyd ei fachlyd, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Gweddiwn. Diwrnod i'w ddathlu yw'r Sul. Diwrnod cyntaf y creu. Diwrnod buddigoliaeth Iesu. Diwrnod rhodd yr ysbryd glân. Diwrnod cyntaf wythnos newydd. Arglwydd cymorth ni i ddathlu'r dydd hwn, i lawenhau yn rhyfeddod y gread, i ganfod bywyd newydd yn Iesu a'i roddion, i sefydlu'n golygon ar dy ffordd di i'r wythnos sy'n dod, i fwynhau bod yng nghymdeithas ac addoliad dy eglwys. Diolch arglwydd am y dydd dathliad hwn. Amen. A ddaw Manon ymlaen ysgolyn dda i ledio'r emyn cyntaf i ni. Rhif yr emyn 800. Un cam bach ar hyd y byd yr af, ar y daith o hyd dy gwmni gaf, a thrwy bob y fori ddaw, gad i minnau afal yn dy law. Ac wrth fynd o ddoi i'r fori newydd draw, gad i minnau afal yn dy law. Hyn wyt yr arglwydd na'r hen fyd mawr crwn, iau wyt hefyd na'r diwrnod hwn. Hyn a newydd wyt ynghyd, rhodiaf yn dy gwmni di o hyd. Rhif yr emyn 800.
Dwi am ddarllen y bore yma o lyfr Deuteronomi am rhan o'r 10fed bennod ar 20 ac yna chydig adnodau o'r breges ar y mynydd o'r 6fed bennod o'r Efengil yn ôl Mathew. Y ddwy adran fel ei gilydd yn ymwneud â'r gair dewis. Pan fydd yr holl bethau hyn wedi digwydd i ti, a sisau'n dwyn ar gof i ti dy hun, ymysg yr holl genhedloedd y gyrodd yr arglwydd y dduw di atynt, y dewis a roddais i ti, rhwng bendith a melldydd. Os byddai'n troi nôl at yr arglwydd y dduw, as holl galon ac as holl enaid, a si as blant yn gwrando ar ei lais, yn union fel yr wyf yn gorchymyn i ti heddiw, yna bydd yr arglwydd y dduw yn adfer llwyddiant i ti, ac yn tosturio wrthyd, ac yn dy gasglu eto o blith yr holl genhedloedd y gwasgarodd di ynddynt. Pe byddait wedi dyrru i'r cwr pellaf dan y nef, byddai'r arglwydd y dduw yn dy gasglu ac yn dy gymryd oddi yno. Nid yw'r hyn yr wyf yn ei orchymyn i ti heddiw yn rhy anodd i ti, nac allan wrth gyrraedd. Nid rhywbeth yn y nefoedd yw i ti ddweud, pwy a i fyny'r nefoedd ar ein rhan a dod ag ei fini, a dweud wrth ein beth ydyw, mwyn i ni allu ei wneud. Nid rhywbeth y tu hwnt i'r môr yw chwaith, i ti ddweud, pwy a dros y môr ar ein rhan, a dod ag ei fini, a dweud wrth ein beth ydyw, mwyn i ni allu ei wneud. Yma'r gair yn agos iawn atat, y mae yn dy enau ac yn dy galon, mwyn i ti ei wneud. Edrych, yr wyf am roi'r dewis i ti heddiw, rhwng bywyd a marwolaeth, rhwng daioni a drygioni. Oherwydd yr wyf i heddiw yn dorchymyn i ti garu'r arglwydd y dduw, a'r hodion ei ffyrdd, a chadw o'r chmynion, ei reolau a'i ddeddfau. Yna bydd ei fyw a chei amlhau, a bydd yr arglwydd y dduw yn dy fendithio yn y wlad yr wyt yn mynd iddi i'w meddiannu. Ond os byddai'n troi ffwrdd ac yn peidio â gwrando ac yn cael dy ddenu a ddoli a gwasanaethu diwiau estron yna, dyma fi'n dweud wrthyt heddiw, beth lwyr ddifodir di, ac nid estynnu'r dy ddyddiau yn y tir yr wyt yn croesirio'r ddonen i'w feddiannu. Yr wyf yn galw'r nef a'r ddaear yn dystion yn derbyn heddiw. Mi roi'r dewis i ti, rhwng bywyd ac angau, rhwng bendith a melldydd. Dewis dithau fywyd, mwyn i ti fyw, tydi a ddisgyn y ddion, gan garu'r arglwydd y dduw a gwrando ar ei lais, a glynu wrtho, oherwydd ef yw dy fywyd. Ac fe fydd yn estyn dy ddyddiau i ti cael byw yn y tir ar addawodd yr arglwydd i'th dadau, Abraham, Isaac a Jacob. Byddai'n ei roi iddynt. Ac eiriau'r Iesu. Ewch i mewn trwy'r porth cyfyng, oherwydd llydan yw'r porth, ac eang yw'r ffordd sy'n arwain i ddistriw, a llawer yw'r rhai sy'n mynd ar hyd ddi. Ond cyfyng yw'r porth, a chul yw'r ffordd sy'n arwain i fywyd, ac ychydig yw'r rhai sy'n ei chael. Byddai bendith Duw i ni ar y darllen yna yn ei air sanctaidd. Nanon ysbytiadol bore yma? Gwahanol yn Glyn. Gwahanol. O, no. Rwy'n hoffi siwr, sori. Na fi, ti ddim nid am hyn. Sori, Gweno. Na ni. Mae ffrind bob tro yn ffyddlon. Archod, ffrind bob tro yn ffyddlon. Diolch yn fawr i ti. Sydd am tyfu, hawdd y gymysgyd y chwaer fawr.
Gyda saith, yno. Ti'n hoffi gwylio teledu? Un o'r hoff raglenni, ti'n hoffi? Harry Potter? Ia wir, wel, na fo. A ti'n cael gwylio dipyn o teledu? Ti'n gyfarwydd felly a hwn felly, dwi? Mae hwn yn ei lot o bethau, dydy. Dwi'n ni gallu neud efo'r remote yma. Plastig o'r math o bethau, dydy. Troi'r teledu ymlaen, a dysgu ni ar ganol gwylio rhywbeth, mae'n handi ar cael wasgu ar ffôn yn canu, wasgu pause, siarad ar y ffôn, cario ymlaen, a falle bod wedi anghofio peth o'r stori, felly rewind, digon hawdd yn dydy, a switio'n ymlaen, fast forward, stopio fo, lle gwisio. Gallu gwneud bob math o bethau gyda hwn yn dydyn. Isio recordio rhywbeth, neu unrhyw beth, neu troi'r sain i fyny, neu lawr, neu gyd yn gweithio ar hwn dydy, neu hyd yn oed, os ydych siarad efo rhywun yr un pryd, troi'r sain i ffwrdd, gwasgu mute, gwneud bob math o bethau yn dydyn. Ac o'n i'n meddwl yn noson o blaen, fysa'n handi iawn weithiau, cael rhywbeth fel hyn, mewn bywyd go iawn yn fysa. Ti'n yr ysgol a bnawn dy Gwener, a mae'n 2:00, a ti eisiau gweld y penwythnos yn dod, byddai'r fast forward yn handi, bydda. At y gloch mae ysgol yn cael, 2:03. 2:03, no? Fast forward i 2:03, a goffa ni wedyn, i fynhau'r penwythnos. Neu mae di Sadwn yn dod bore Sadwn, a ti eisiau gwylio teledu, neu siarad with y ffrindiau. A mae mam yn hyn, neu dad, yn dweud, ceri da Cristo, dy loft. Mae'n aniben, mae'n ble, ceri wneud o'n munud yma. Fydda'n mute yn handi yn bydda. Handi iawn yn bydda. A meddyliam y bobl tu ôl i ni fan yna. Bore Sul, mae'n 11:10, mae'n 20 munud i 12, chwarter i 12, a mae'r pregethwr yn dal i fynd ymlaen. Stop. Iawn yn bydda. Mae'n handi sy'n ei gallu gwneud rhai o'r peth yna gyda'r remote. Falle byddwn ni ryw ddwrnod pwy a wyr. Ond allwn ni ddim allwn. Ac un peth allwn ni ddim wneud ydy y rewind yna. Os ni wedi deud rhywbeth wrth rhywun, ni'n meddwl wedyn, byddwn ni ddim wedi deud hynny. Allwn ni ddim gwasgu remote. Wel, ni feddwl weithiau'n does, cyn bod ni'n dweud am beth i beth. Neu os yna gyfle, falle ni helpu rhywun, gwrando ar ffrind a ni ddim wedi. Ni'n gwasgu rewind, ond weithiau mae eisiau ni feddwl yn does. A dyna mae Iesu Grist yn dysgu ni'n yn yr ysgol Sul ni'n dysgu am Iesu Grist. Dyma ni'n dod i arholion. A chofio fod Iesu Grist yn dysgu ni fod yn garedig i feddwl am bobl eraill. A dwi'n ddim angen hwn arno ni, dim ond i wylio'r teledu. Wel, diolch yn fawr am wneud y waith bore yma Gweno ac am sefyll i mewn yn deall ar y munud ola hefyd ynde. Diolch yn fawr i chi. Ac fe, ganon ni'r emyn 372. 372. Dwylo ffein doedd dwylo Iesu ym mhob man, yn iachau y cleifion a bendithio'r gwan, golchi traed blinedig, dal rhai isa'r byd. Dwylo ffein doedd dwylo Iesu Grist, o hyd 372.
Rhaid yr arglwydd mewn gweddi. Gweddiwn. O Dduw ein tad, tad pob un ohono ni a thad gofalus a charedig dy holl blant ym mhob man. Dyn ni yn diolch i ti am gyfle i ddod at yn gilydd o'r newydd y bore yma i ddaddoli di. Ac i wneud hynny yng nghwmni dy holl deulu mawr di ym mhob man. Teulu'r ffydd. Teulu mawr hwn sy'n ymestyn dros wyneb y ddeiar ac yn ymestyn yn ôl hefyd trwy'r holl genedlaethau dros 2000 o flynyddoedd o addoli yn enw Iesu Grist. Dyn ni'n diolch i ti am y cyfle i ymuno â deulu di y bore yma, y rhai hynny ym mhob man. Y mae Glyn yn plygu, a'i tafod yn cyffesu bod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Rhai sy'n daddoli di ym mhob iaith a thrwy bob diwylliant, carferiad gwahanol a thraddodiad gwahanol, ond wedi ein huno i gyd wrth i ni ddod i ddiolch i ti a gydnabod i o'r newydd am dy holl ddaioni a sgariad tuag ato ni. Ac wrth i ni feddwl am y teulu mawr hwn y bore yma, dyn ni'n diolch i ti o Dad am genhadaeth Eglwys Iesu Grist, am y modd yn wir y mae wedi tyfu ac ymledu dros y canrifoedd. Griw bychan o 12 a ddaeth yn gyntaf yn ddilynwyr iddo ef i fod yr hyn ydyw heddiw ym mhob cenedl ac iaith. Dywyddo ni o arglwydd na fedrwn ni ddim yn hawdd cysylltu'r gair tyfiant a ni yma yng Nghymru. Ond dyn ni'n gweddio dros dy eglwys yn ymplith ni. Gweddio am arweiniad a bendith i'r dyfodol. Dyn ni'n cyflwyno y gwaith i ti yn ein mysg ac yn cadw'n llygad yr un pryd ar y rhai sydd heddiw yn parhau i ledaenu'r efengil ym mhob man. A dyn ni'n diolch i ti am waith a thystiolaeth dy eglwys di mewn gair a gweithred ymhell ac agos. A rhai hynny sydd yn enw Iesu Grist yn gwasanaethu cydddyn ym mhob man, nid lleiaf yma yn ymplith ni. A dyn ni'n diolch i ti am y rhai hynny o fewn ein cymunedau ein hunain, sydd yn gosod ei ffydd ar waith yn ei gwasanaeth i'r anghennus wrth ei traed, y tlawd, y digartref, y diymgeledd, y claf a'r unig. Dyn ni'n diolch i ti o arglwydd am y gwaith sydd yn cael ei gyflawni heddiw yn enw Iesu Grist. Dyn ni'n gweddio dros undod yr eglwys, yn gofidio y rhaniadau sydd yn ein plith ni. Yn gweddio byddi di yn ein harwain ni yn agosach at ein gilydd, yn ein haddoliad ac yn ein gwasanaeth. A dyn ni'n cofio rhai hynny o blith dy deulu di sydd yn cael ei herlyd yn enw'r ffydd mewn llawer rhan o'r byd yn y dyddiau yma. Neu di ei nerthyn o arglwydd, dyn ni'n rhyfeddu yn wir at ei dyfal barhad ac at ei ffyddlondeb nhw i'r arglwydd Iesu Grist a'i waith. Ac wrth ddiolch i ti am deulu'r ffydd,
Dyn ni'n diolch i ti hefyd am ein teuluoedd ein hunain. Do gosodais yr unig mewn teulu. Dyn ni'n diolch i ti y bore yma am deulu a chyfeillion, am rai sydd yn ein cynnal ni trwy fywyd. Dyn ni'n diolch i ti am y rhai hynny sydd megis yn ddwylo ac yn draed i ti o'n hamgylch ni. Dyn ni yn cofio yr unig, yr anghennus yn ein byd ni. Yr rhai hynny sydd o'n hamgylch ni yn brin o fwyd, heb gartre parhaol, bryderus am y dyfodol, am bob math o resymau. Ac ymhellach hefyd, dyn ni'n cofio rhai sy'n dioddef lle mae trychinebau yn arbennig y bore yma. A dyn ni'n cofio am bobl Morocco a Libia. Ac yn cofio hefyd am rai y mae bywydau nhw wedi chwalu gan ryfeloedd yn ein dyddiau ninnau. Clyw ein gweddiau o dad. Dyn ni'n diolch i ti mae ein tad wyt ti, ac oherwydd hynny mi rwy ti'n dreigarog teg ato ni. Maddau ni felly. Bob peth rwy ti'n ei gael yn ddiffygiol yno ni. Mi bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Yn mynd 620. 620. Parith eglwys tir wynwodd yn wir, darddu ohonot yn ganghennau ir, a lliwed rwm nid y rasol nodd, nes i ni ffrwython felys wrth dy fodd. 620.
Nym droi bore yma at ddwy adnod o lyfr Deuteronomium o'r 10fed bennod ar 20. Y 15fed adnod a'r 4 ar 15. Maen nhw bron iawn yr un fas, ond mae'n ychydig o wahaniaeth rhyngthyn nhw, ac oherwydd hynny mi ddarllenau y ddwy. Edrych yr wyf am roi'r dewis i ti heddiw, rhwng bywyd a marwolaeth, rhwng daioni a drygioni. Ac yna nes ymlaen, yr wyf yn galw'r nef a'r ddeiar yn dystion yn derbyn heddiw, i mi roi'r dewis i ti, rhwng bywyd ac angau, rhwng bendith a melltith. Dewis dithau fywyd. Ar ddechrau'r haf yma, mis i weld y ffilm Oppenheimer yn y sinema. Ffilm newydd sbon ar fywyd a gwaith yr Americanwr oedd yn un o wyddonwyr disgleiriaf yr 20fed ganrif, sef Robert Oppenheimer. Pan oedd ddim ond yn 32 oed, mi gafodd ei ddyrchafu yn athro ffiseg ym Mhrifysgol California, Berkeley, yn America. A thros y blynyddoedd o'i ddyddiau cynnar iawn, a thrwy'r blynyddoedd wedyn, mi nath o sawl cyfraniad pwysig ac arloesol wir hefyd mewn astudiaethau ffiseg. Ond wrth gwrs, y mae enw o wedi cael ei gysylltu am byth gyda'r peth mwyaf dychrynllyd a ddyfeisiodd o. Ac yn wir ar y pryd, y peth mwyaf dychrynllyd a ddyfeisiodd unrhyw ddyn erioed, sef y bom atomig cyntaf. Mae o'n cael ei alw weithiau'n dad y bom atomig. Ddim llawer o compliment na chdi. Gofiwch chi yn 1945 fe llyngwyd y bomiau atomig cyntaf ar ddinasoedd Hiroshima a Nagasaki yn Japan. Ac wrth iddo wylio ar y pryd, wrth iddo wylio ffrwydrada hynny, a'i canlyniadau erchyll, geiriau Oppenheimer oedd, a dyfynnu'r oedd o, o'r ysgrythyr Hindŵaidd, y Bhagavad Gita. Now I am become death, the destroyer of worlds. Dyna'i adwaith personol wrth iddo wylio y bomiau hynny yn Japan. Ond ar ôl yr rhyfel, roedd Llywodraeth America yn awyddus i fwrw ymlaen i ddatblygu bom arall, bom hydrogen. Erbyn hynny, mi roedd Oppenheimer wedi dechrau difaru yr hyn oedd o wedi wneud. Oedd o wedi dechrau difaru'r bwystfil yma yr oedd o wedi greu, a mi ddaru o wrthod cydweithio ar y prosiect yna. Ac oherwydd hynny, fe drodd ei sylw o hynny ymlaen at lobïo dros waith y Cenhedloedd Unedig, oedd wrth gwrs yn newydd bryd hynny. Ac fe welodd o hefyd mor bwysig oedd gweithio i reoli unrhyw ras arfau yr oedd o'n gweld, gyda gwelediad cywir yna, ras arfau yr oedd o'n gweld alla ddatblygu rhwng y gorllewin a Rwsia. Wel, am hyn i gyd, mi gafodd ei ddiarddel gan lywodraeth ac awdurdodau y fyddin yn America, ac fe syrthiodd o allan o ffafr yr arwr mawr, mi syrthiodd allan o ffafr ymysg y boblogaeth yn gyffredinol. Na chi stori am gamp a'r hemp, ynde? Camp a'r hemp. Ffisegydd galluog disglair yn difaru.
yr hyn oedd o wedi gallu greu. Oedd rhai yn trio dadlau ar y pryd, mae'r weithred honno ddaeth ar rhyfel i ben, ond wrth gwrs mi roedd hynny mewn gwirionedd wedi digwydd eisoes yn doedd. Ac mi roedd y gost mewn bywydau, wrth gwrs yn Japan, yn Hiroshima, Nagasaki ac ardaloedd pell oddi amgylch, y gost mewn bywydau'n arswydus, oherwydd effeithiau yn belydredd ar bobl. A mae'r gost hefyd y difrod i'r tir a'r amgylchedd yn parhau hyd heddiw. Ac erydd o ddeall i ni gyd dros ei hun nes ymlaen, dyna ddim un ffordd nag oedd y gallai Oppenheimer ddaddyfeisio yr anghenfil yma, nag oedd? Ond na ddim un ffordd y gallai o ddadgreu yr hyn oedd o wedi ei greu. Oedd o wedi cymryd ei ddewis. Er wyf yn galw'r nef a'r ddeiar yn dystion yn derbyn i mi roi'r dewis i ti rhwng bywyd ac angau, rhwng bendith a melltith. A mi nath Oppenheimer ei ddewis. Wel, y gwir ydy wrth gwrs fod ei bob dewis i ganlyniadau yn does, i ganlyniadau effeithiau da neu drwg, bendith a melltith, drwg a da, ac yn y cyd-destun arbennig yma, neges i bobl Israel sy'n yma, neges sydd yn y benod yma'n Deuteronomium. Ar ddiwedd blynyddoedd y genedl yn y diffeithwch, rhybydd i fod yn ffyddlon i Dduw, i fyw bywyd moesol, achos felly y byddan nhw yn llwyddo yn ei gwlad newydd. Felly byddan nhw'n mwynhau bendith yr arglwydd. Ond os byddan nhw'n anffyddlon, yn anufudd i'r arglwydd, yna difodiant fydd yn ei haros. Dewis, dithau, fywyd, meddrawdur. Cymwyr mae'r Beibl, mae'n llawn sôn am bobl sy'n gorfod dewis. Meddyliwch am rai ohonyn nhw. Bobl oedd yn gorfod wneud dewis tyngedfennol. Allan ni ddechrau gyda hanes Abram yn gallan. Duw yn galw Abram i adael ei wlad a'i bobl a dos i'r lle y dangosaf i ti. Mae'n cael ei alw i adael ei wlad yn i adael ei bobl ei hun y Caldeiaid, a mynd i'r wlad yr oedd Duw yn ei alw iddi hi. A dwi'n meddwl fod awdur llythyr Hebreiaid yn y Testament Newydd yn dweud y cwbl amdano, ac fe aeth allan heb wybod i ble yr oedd yn mynd. Dewis llwybr ffydd a wnaeth Abram de. Fe aeth heb wybod i ble yr oedd yn mynd. Gadael y cyfarwydd, dilyn llwybr ffydd. A na chi wedyn un o'r straeon bach hyfryta, dwi'n meddwl yn y Beibl i gyd, un o'm hoff straeon i'n sicr o'r Hen Testament, stori Ruth. Ruth, chi'n cofio yn dydach? Mae Ruth, a'i chwaer yng nghyfraith, Orpa, a'i mam yng nghyfraith, Naomi. Mae'r tair ohonyn nhw wedi colli i gwir, mae'r tair ohonyn nhw bellach yn weddwon. A mae Naomi yn eu cymell nhw i fynd. Gadwch fi, dwi'n hen meddai, mi fyddai'n iawn. Ewch chi yn ôl ac ewch chi eich ffordd chi'nyn. A'ch bywyd chi, o'ch blaena chi, medda Naomi. Mi newch chi gyfarfod dyn eto, fe gennych chi ddyfodol o'ch blaena chi. Allwch chi wneud bywyd newydd i chi eich hunain. A mae Orpa yn gwneud yn ôl dymuniad Naomi. Ond fel arall y mae Ruth yn dewis, ynde? Fel arall. Mae hi'n dewis
llwybr ffyddlondeb yn dydi. Mae'n dewis llwybr ffyddlondeb. Na, dwi ddim am ddadl di medda Rws. I ble bynnag yr ei di, fe a finnau. Ym mhle bynnag y byddi di'n aros, fe arhosa finnau. Dy bobl di fydd ym mhobl i, a dduw di fy nyw innau. Chi ffordd hyfryd o'i osod ynde? Dewis llwybr ffyddlondeb. Gallwn ni fynd ymlaen wedyn i'r Testament Newydd, i hanes Iesu ei hun. Pan oedd Iesu'n yr anialwch ar ddiwedd 20 niwrnod, mae'n cael ei demtio yn dydi. Gwranda, medd y temtiwr, does dim rhaid i ti ddewis yw ffordd galad, meddwl fod, does dim rhaid i ti adberthu dy hun. Mae'n i ti droi'r cerig yma'n fara, mi'n neud i sôn amdana dy hun ym mob man, neu neidio lawr o binnacle y deml yna, fe pawb yn rhyfeddu ato ti. Neu plygau lawr ymlaen i, a mi'n ei roi i ti holl deyrnasoedd y byd a'i gogoniad. Ond dewis llwybr i fuddod yma Iesu. Yr arglwydd y dduw a ddoli, ac ef yn unig a wasanaethu, dewis llwybr i fuddod. Ac fe wnaeth yr un dewis wedyn yn dod, ar fynydd Rolewys, noson y bradychwyd, ydych chi'n cofio? Mae'n gweddio ar i'r cwpan hwn, yr hyn oedd o'i flaen y groes, mae'n gweddio i'r cwpan hwn gael mynd heibio. Ond na, meddai wedyn, gwneler dewyllus di, nid dewyllus i. Mae o'n dewis llwybr i fuddod. Fel y gwnaeth y disgyblion cyntaf wrth gwrs yn de, Iago ac Ioan, Simon Pedr ac Andreas, wrth i Iesu ddod heibio iddyn nhw, a nhw mae'n debyg yn mwynhau bywoliaeth iawn fel pysgotwyr y môr Galilea. Canlyn fi, meddai Iesu, canlyn fi. A mynd arnyn nhw'n de, mynd arnyn nhw, ar ei eraill wedyn, ar ei holau nhw. Gadawsant ei rhwydau, ar unwaith, a'i ganlyn ef, llwybr i fuddod. Ond os ym rhaid ni sôn am gymeriadau'r Beibl, nag oes bob dydd ond hoes, dyn ni'na hefyd yn gorfod dewis yn dydan, bob dydd, dewis un ffordd neu'r llall, ac ystyried canlyniadau yn dewis ni. Dewis yn geiriau, meddai Iago, mae yna rybydd dramatig iawn yn llythyr Iago am hynny'n does. Dewis yn geiriau, Iago'n sôn am y tafod mewn rhyw ffordd dramatig iawn. Tân yw'r tafod, meddai. Mae'n llawn o wenwyn marwol. Wel, mae'n gallu bod yn wir yn dydi. Dewis yn geiriau. Yn ôl Iesu yn ei ddameg, fe allan ni ddewis cadw'n doni a ni'n hunain. Allan ni claddu nhw, allan ni cadw ni'n hunain. Eddo galwad arno ni weithiau i wasanaethu. Neu fe allan ni defnyddio nhw lles pobl eraill ac yng Gwasanaeth Iesu Crwys. Fe allan ni roi o'n hamser, yn hamser prin, dyn ni gyd yn gwybod amdani, fe allan ni roi o'n hamser i aros a helpu rwy'n. Neu fe allan ni basio'n frysiog yr ochr arall. Dewis tri chymeriad yn ameg y Samaria Trigarog ynde. Ac eiriau Waldon yn hatgoffa ni o'r dewis a'r lefiad heibio i'r fan. Plyg y Samaritan. Dewis dyn ni'n gwneud o hyd. Fydyn ni ddewis maddau rwy'n. Neu fe allan ni ddal dig a hwnnw'n croni y tu mewn i ni am yn hir. A di mae canlyn Iesu'n golygu gwneud y dewisiadau cywir mewn bywyd. A mae gen fo'i hun lawer i ddeud am hynny'n does. Yn y bregaeth ar y mynydd, peidiwch â gwrthsefyll y sawl sy'n gwneud drwg i'ch wi.
Os bydd rhywun yn dy daro ar dy foch dde, tro'r llall ato hefyd, dewis y ffordd honno, medda Iesu, ynde. Ffordd i drais, nad ydy'n byd ni heddiw ddim wedi dechrau gwrando arni. Carwch eich gelynion, gweddiwch dros y rhai sy'n eich erlyd. Peidiwch â chasglu chwi drysorau ar y ddeiar na ddewis ynddo. Casglwch eich chwi drysorau yn y neb. O hyd ac o hyd, mae Iesu'n sôn am bethau go sylfaenol yn dydi. Ac yn gosod dewis o'n blaenau ni. Mae'n siŵr bod ni gyd i cael y profiad rhyw dron ei gilydd, cyn dyddi a satnaf, o fod ar daith a ddim yn siŵr iawn o'n cyfeiriad. Ac yn cyrraedd rhyw groesffordd mewn lle diarth. A dyn ni ddim yn siŵr iawn o'n ffordd. Ddim yn siŵr iawn pa ffordd dyn ni fod i chymryd ar y groesffordd. Wel, dyn ni'n mynd i ddibynnu wedyn yn dydan ar yr arwyddion. Ond dwi'n cofio, gan bod fi'n cael fy atgoffa mor aml y dyddi yma am 100 mlynedd yn y weinidogaeth, dwi'n cofio ar gychwyn yng ngweinidogaeth i yn Nyffryn Clwyd. Yna rai yma bore yma oedd Nyffryn Clwyd, dwi'n gwybod. Ac o'n i'n pregethu, newydd ddechrau yn y weinidogaeth, o'n i'n pregethu ar bore Sul mewn pentre bach, lle dyn ni'n galw ar lawr y dyffryn, Lle mae'r ffyrdd yn debyg iawn i'r hyn ydyn nhw yn ganol Sir Fôn neu Sir Benfro. Ffyrdd bach, gwledig, ym mhob man yn croesi i gilydd. A dyn ni'n siŵr iawn, o'n eisiau cyrraedd y capel, mae'n bynd 10, a dyn ni'n siŵr iawn bod fi ar y ffordd iawn. A dyma fi'n cyrraedd croesffordd, ac o'na, arwyddion hen ffasiwn yna, ffinger felly, ydych chi'n un yn pwyntio ffordd. A myddwn ni, ond wrth i mi edrych ar yr arwydd yma, a ryw walch wedi bod yno ymlaen i ac wedi troi y postyn. Ond mi sylweddolais i hynny wrth lwc, achos pan welais i ffordd oedd yn pwyntio am ddimbych, wel o'n i'n gwybod ni am ar hyl y ffordd yna. Ar ei fath felly o'n nhw i gyd yn anghywir yn dod. A thrwy hynny rywsut mi nes i weithio allan y ffordd i'r pentre bach lle nes i mynd. A mae dewis weithiau yn gallu bod yn gymleth heddiw yn dydi. Gallu bod yn anodd, gallu bod yn gymleth. Alun Llywelyn Williams, y bardd, a gafodd ei fagu wrth gwrs yma yn y Crwys, ac un ges i lawer iawn o'i gwmni hyfryd yn Eglwys Gwyn ym Mangor. Alun Llywelyn Williams yn dweud yn un o'i gerddi, nid yw'r hen fap yn gywir, ni'n teimlo felly heddiw weithiau yn dydan. Mewn byd lle mae gwerthoedd a mae soldeb wedi troi wyneb i weired fel yr hyn bostyn yna. Nid yw'r hen fap yn gywir, mae'r ffyrdd yn ddieithr, yr arwyddion hen yn fyd. Ydy mae dilyn Iesu yn golygu gwneud y dewisiadau cywir, ond weithiau yr hyn sy'n anodd, a'r hyn sy'n annaturiol i ni. Ffordd gul anodd, medda Iesu, i dy ffordd eang rwydd. Ac ef ei hun yn y diwedd ydy'r arwydd ynde. My fi yw'r ffordd. My fi yw'r ffordd. A diolch gloi bore yma gyda cherdd arall. Cerdd o waith bardd o'r Alban y tro yma. Kathleen Jamie. Daisy ydy enw'r gerdd, a mae'n gerdd fach hyfryd. Ar y wyneb, mae'n edrych yn gerdd fach syml am natur, ond mae yna heina o ystyr iddi hi. Mae'n sôn am y blodyn bach cyffredin yna llygad y dydd. A mae'n agor i lygaid, medda hi yn y gerdd, wrth i'r haul godi. A mae'n ei cau nhw eto, gyda'r machlyd, a mae llygad y dydd yn gwneud ynddo. A mae'r bardd yn dychmygu'r blodyn bach yma, yn gofyn iddo'i hun mi nos, wrth iddo gael ei lygyd eto. Be dwi wedi golli heddiw?
Be dwi wedi colli heddiw tybed, pan oedd yn llygyd i yn agored. Nwch chi gwestiwn efallai, de, dylen ni ofyn i ni'n hunain hefyd. Pa gyfle a dwi wedi golli heddiw i aros a phrofi gwefr ambell funud, ambell olygfa. Pa gyfle dwi wedi golli heddiw i droi at Dduw mewn diolch. Pa gyfle dwi wedi golli heddiw i ymateb yn ymarferol i angen rhywun arall. Pa gyfle dwi wedi colli heddiw i adael i ryw weithred brydferth fod yn dystiolaeth fyw i'm ffydd yn Iesu Grist. A dwi wedi dewis y pethau gorau heddiw. Dewis dithau fywyd mwyn ei enw. Amen. Gyd-erfynu fe, ganwn ni'r emyn 303. 303. Wrth droi fy ngolwg yma i lawr i gyrra'r holl greadigaeth fawr. Wrthrych ni wel fe naid gwan ond Iesu i bwyso arno'n rhan. Dewisau sef, ac ef o hyd dewisaf mwy tra bwyn y byd. Can gwynfydd ddau sy'n hennau tlawd, cael brenin nefoedd i mi'n frawd. 303. A chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddai gyda ni oll. Amen.